Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Fa'akulu wa 'alallahi tawakkuli. Ma'asyiral hadirin, Bapak Ibu jamaah yang ulun muliakan, wabil khusus kepada alim ulama, tuan-tuan guru, beserta seluruh pejabat pemerintah, Bapak Kepala Desa, beserta tokoh-tokoh masyarakat, para imam, dan orang-orang tua kita yang alhamdulillah dapat hadir dalam kesempatan ini yang sama-sama kita hormati dan yang kita muliakan. Kemudian terima kasih yang sebanyak-banyaknya ulun sampaikan kepada segenap panitia dan pimpinan, wabil khusus orang tua kita, Tuan Guru Haji Marhani, yang menjadikan sebab datangnya kami di tempat ini guna agar supaya dapat mengisikan dalam rangka memperingati kembali peristiwa yang sangat agung, peristiwa yang sangat bersejarah, pernah dialami oleh junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Diperjalankan Nabi dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Itu jaraknya cukup jauh tapi ditempuh dengan waktu singkat. Belum lagi dimi'rajkan, dinaikkan ke langit pertama sampai ke-7, itu jaraknya bukan kepalang tanggung. Jarak bumi dengan matahari saja itu 1 triliun kilometer. Kalau sempian kada percaya, ukur surang. Belum lagi naik ke Sidratul Muntaha, ke mustawa pada akhirnya menerima perintah sembahyang 5 waktu. Prosesnya asalnya sembahyang itu 50 waktu. Cuman sebelum turun ke alam dunia, Nabi bertemu dengan Nabi Musa. Nabi Musa bertanya, awan Nabi, apa yang Allah perintahkan kepada pian dan umat pian? Ujar Nabi, sembahyang 50 kali dalam sehari semalam. Ujar Nabi Musa, umat pian kada sanggup, karena kita hidup sehari semalam cuman 24 jam. Kalau 50 kali sembahyang bagi rata 20 menit sekali sembahyang. Kita kada sawat ke laut lagi, ada sawat mencari iwak kada sawat, hendak beledang behuma kada sawat juga. Kenapa? Karena 20 menit sekali sembahyang. Timbah sembahyang boleh ke rumah, menculup silawar panjang hagin begawi, hanyar menculup azan pulang di masjid, pacul sidin pulang, sembahyang pulang. Timbah sembahyang culup pulang silawar penggawian, azan pulang, pacul pulang, dijamin silawar rabit di tangan. Culup pacul, kada kau begawi. Yang kasihan benar nasib kaum, kada kau bulik ke rumah lagi. Hanyar mengancing lawang masjid, ting jajam bebulik pulang ke masjid, dijamin kaum tuha dalam masjid. Hujan Nabi Musa alaihi salam minta kurang aja. Nabi sependapat dengan Nabi Musa.
Tapi Nabi tadi di perjalanan bersama dengan malaikat Jibril. Nabi kada mau langsung menghadap Allah, minta persetujuan dahulu dengan malaikat Jibril. Ini bahasa isyarat kepada kita. Sehebat apapun kita, hendaknya tetap menghargai orang lain, tetap minta saran, tetap minta pendapat, apalagi orang nang dituhaakan di kampung deh. Jangan kita berjalan sendiri-sendiri. Nabi itu paling hebat, tapi Nabi selalu berunding. Hatta hawa ijil baiti musyawarah. Nabi itu sehingga kepentingan rumah tangga laki bini berunding. Karena kalau kada berunding bisa tiwas meniwas. Ada kisah kawan ulun. Orang ini gawiannya memotong karit ke kebun karit pakai sepeda tinjak. Lalu sepeda tinjak ini ditinggal di muara jalan. Sidin motong karit ke dalam kabun. Sekalinya subuh tuh ada pemuda yang tanggung macal, agak wangal sedikit, lewat di situ melihat ada sepeda bersandar contannya, tapi kada dihabisakannya. Ban sepeda nang di hadapan dipacolnya, itu nang dicuntannya, sisanya digantungnya ke pohon karit. Nang tuhani tadi mbah motong karit cari sepeda hilang. Ai jasidin kemana sepeda nang bersandar di sini tadi? Oh mungkin janang tuha tadi dicuntan maling sako. Apa jasidin? Alhamdulillah ya Allah, sekalipun hari ini sepeda ulun hilang, tapi pernah engkau berikan ulun bersepeda bertahun-tahun yang lalu. Hanya hari ini kan bersepeda, tapi selama ini ulun bersepeda kada mengeluh, kada mengeluh. Malu dengan Allah mengeluh. Sudah bertahun-tahun nyaman, hanya sekali diambil lalu mengeluh. Makanya ulun berjalan ke rumah Guru Mu'az Martapura. Sidin masih ingat awan ulun. Begitu ulun duduk ya Guru Mu'az, ada gambar guru ulun simpani. Kalinya berdiri Sidin masuk ke dalam membawakan gambar pakai bingkai kaca. Ulun periksa dasar bujur gambar ulun awan Sidin mungkin 15 tahun yang lalu. Pas Sidin ke Kuala Tungkal hendak ke Tembilahan, karena Sidin selalu daerah Enhel Sungai Salak. Memang di situ keluarga Sidin masih ada. Jadi pas ulun hendak bulik, uja abah guru itu duduk hola, duduk pulang ulun. Apa aja Guru Mu'az? Abah guru sakumpul bepasan. Kita nih hidup nang diingat nikmat aja. Jangan mengingat bala supaya kada mengeluh. Sekalipun demi ini kita berjalan bekisut maras. Bini bating kaung, laki bekisut, mirip anak kembar di masa lalu. Kada apa-apa, alhamdulillah ya Allah. Ulun pernah jadi orang anum, ulun pernah jadi orang gagah, ulun pernah tulak kemana-mana. Walaupun saat ini cuman bekisut, biar hidup kada mengeluh. Itu namanya nang diingat nikmat aja, jangan mengingat bala. Kalau kita mengingat bala, mengeluh, kita malu dengan Allah. Banyaknya nikmat sudah nang dijulungi, hanya sekali ini hilang sepeda mengeluh. Di mana manak muha? Maka Sidin kada mengeluh. Alhamdulillah, walaupun sepeda hilang, tapi sudah pernah merasakan nyamannya bersepeda. Cari, sekalinya ada melihat tergantung di pohon karit. Tajam aja mata nang tuha tadi. Apa Sidin? Alhamdulillah ya Allah, kau kirimkan maling yang cukup pengertian. Bacu cuntan kada dihabisakannya, masih ditinggali hagin ulun Sidin, turunakan Sidin, tapi kada kawa ditunggangi karena bannya hilang sebelah. Ayuh haja Sidin, sepeda ai bagagantian kita. Tulakannya ikam mikul aku, bulikannya aku mikul ikam, balik antol. Sampai ke rumah, bini pulang kada ada di rumah. Rupanya nang bini batatapas di tepi sungai. Rupanya kada lawas datang bejujung bakul tatapasan. Tak hajut nang laki, ai jana laki, di mana bunilmu? Rupanya bunil bini pulang hilang sebelah. Oh janang bini tersangkut, ayahnya ai gugur ke sungai, kada kau menjambak lagi. Marah janang laki, kada rajeki kita lagi.
Alhamdulillah masih tertinggal sebelah. Ai jenang bini mana ban sepida pian sebelah. Nah hilang jenang laki, ai jenang bini kita nih betul-betul senasib dan sependeritaan. Pian hilang ban sepida sebelah, ulun bunil hilang sebelah. Mungkin waktu menikah semalam tersalah berjanji, siap hidup bahagia bersama, menderita bersama, imbam tak imbai. Makan tengah hari sama-sama berpikir baik. Nang bini berpikir marah selaki ulun memotong karit kada bersepida berjalan batis, bagus ulun mengalah. Sisa duit nang apa sisa bunil nang ada ni jual aja ke pasar. Kaina duitnya tukarakan ke ban sepida sebelah. Marah ulun kada bebunil asal laki ulun sepida bannya dua belah. Nyaman isok motong karit ke kabun. Rupanya nang laki berpikir sama maras bini ulun bunil sebelahannya. Napa jatah tangga di sebelah, maka bini orang tu bunil sebelahannya. Bagus ulun mengalah aja nang laki. Sisa sepida nang ada ni jual ke pasar, duitnya tukarkan ke bunil bini sebelah. Marah ulun kada bersepida asal bini ulun bunilnya dua belah. Sama dengan bini tetangga di sebelah, sama baik niatnya tapi kada berunding. Isok sama-sama ke pasar. Nang bini bebungkus bunil, jual bunil, duitnya tukarkan ban sepida sebelah. Nang laki jual sepida, duitnya tukarkan bunil bini sebelah. Boleh ke rumah kiting-kitingan sebelah seorang pulang. Makanya Nabi melajari kita ni selalulah tukar pikiran, apalagi orang nang dituhaakan. Setelah malaikat maisyarat hi'i, maka Nabi menghadap Allah. Dikurangi 5 ujian malaikat, ujian Nabi Musa kada belum, kalau 45 kada sanggup. Ulang alik selama 9 kali tertinggal 5. Tapi walaupun 5 waktu, kalau kita gawi itu pahalanya sama dengan sembahyang 50 waktu. Inilah nang dijadikan Nabi ra'su kulli ibadah, kepalaan tiap-tiap ibadah. Miftahul jannah, anak kunci surga. Awwalu ma yuhasabu yaumal qiyamah, yang paling diperiksa pertama kali pada hari kiamat ialah masalah sholat. Maka sholat 5 waktu kada kawa ditawar lagi. Itu sudah ditawar Nabi berdahulu, itu sudah harga mati. Kayak apa aja Tuhannya, apapun jabatan kita, apapun pangkat kita, hendak alim, hendak kada, hendak sugih, hendak belum, tetap wajib sembahyang dimanapun kita berada. Bila kada kawa sembahyang berdiri, sembahyang berduduk. Bila berduduk kada kawa berebah behiring. Berebah behiring kada kawa betilantang. Betilantang kada kawa beisyarat tangan. Beisyarat tangan kada kawa beisyarat mata. Isyarat mata kada kawa ingat di hati. Di hati kada kawa mati. Sampai ke mati kalau. Lalu Nabi memberikan kabar gembira kepada kita. Ujar Nabi, siapapun orangnya, dimanapun orangnya, berdasarkan hadis Nabi itu umum. Siapa orang yang memelihara sembahyang 5 waktu, memelihara waktunya jangan tak keluar, memelihara syarat rukunnya, akramahullahu bi khamsi khisal, maka Allah muliakan sebanyak 5 macam perkara. Yang pertama, yarfa'u anhu diqal aisi, Allah hilangkan rasa sempit dalam kehidupan. Hidupnya kada merasa sempit, hidupnya kada merasa resah, hidupnya kada merasa susah, hidupnya tenang, hidupnya santai. Diberi hujan, alhamdulillah, banyu kada menukar. Diberi panas, alhamdulillah, jamuran karing. Sekalipun kita mengadakan acara hujan, merah, bapak berpayung, tidak ada payung berhujan, gampang aja. Pokoknya hidup aman aja, kada sedih hati kita. Apa nang Allah takdirkan hari ini, kita kada sedih hati. Dari subuh hujan, biar aja, jangan mengeluh kita.
kawa tambahi tarpalnya, nggak ada kawa berenanya begana di rumah kedengaran naimiknya juga kada usah sedih hati. Uja Imam Al-Ghazali rahimahullah, Allah menyuruh kita hidup di dunia ini dua aja, ada banyak, dua. Pertama, hidup jangan sedih hati. Yang kedua, sibukkan waktu untuk beribadah. Itu aja. Apa yang terjadi jangan sedih hati, karena semua itu sudah ada yang mengatur. Kita tinggal berdoa, bekerja, berusaha, keputusan kada usah umpat campur, terima aja. Kalau hendak berangkat umrah, rajin-rajin membaca surah Al-Waqi'ah, berdoa. Bila membaca surah Al-Waqi'ah belum juga berangkat umrah, tambahi surat Yasin. Bila kada juga baca surat Tanah, jual. Nyaman aja hidup nih. Mun ada, mun kada ada berenaya. Jangan sedih hati kita. Apa yang kita inginkan ternyata gagal, jangan sedih hati. Berarti itu bukan punya kita. Kalau ambat kita, la mani'a lima a'taita. Ya Allah, tidak ada orang yang sanggup menghalangi apa yang hendak engkau beri. Kenapa? Karena kata Imam Syafi'i, kehidupan kita ni rezeki, nasib, jabatan, jodoh ibarat bayangan. Kalau itu bayangan kita, kemanapun kita berangkat, bayangan tetap ikut. Berjalan kita, bayangan berjalan juga. Melacong kita, bayangan melacong juga. Bukah kita, bayangan bukah juga. Beranai kita, bayangan beranai juga. Kenapa? Lah itu bayangan kita. Mana pernah ada bayangan tertinggal di higa rumah orang. Tulak undangan, soal nyisuk diantarakan orang, nicil bayangan pian takapit di pagar rumah, mana ada. Kalau itu bayangan kita, ada orang yang sanggup menghalangi. Kalau itu ambat kita. Tapi kalau ambat turang, kada ada harapan depan. Itu bayangan orang. Sasahi bayangan orang tuh. Jajak rame-rame. Ikat, bergeraknya, bergerak juga bayangan. Maka bila kita mengejar bayangan orang, lelah hidup, lapah hidup, panat hidup. Bila kita ni berhiri, awan orang berdengki, awan orang lapah hidup. Rezeki kada tertukar, jodoh kada tertukar, nasib kada pernah tertukar. Kalau itu rezeki kita diharapkan kadakah tetap dapat. Tapi kalau kada rezeki kita berhimat mengharap tati harap kada dapat. Ulun sudah mengharap-harap tulak undangan malam 2, imbah maghrib sauting, imbah isya sauting. Yang imbah maghrib ini orang biasa, tahlilan berdoa disuruh hidangan sup ayam potong, lain ayam kampung tapi panas bercampur kantang, ikan nila bersambal acar, nasi panas, makan lamah pulang. Ulun makan kenyamanan tapi hendak bertambah keganangan. Imbah isya masih ada sauting lagi, makanya imbah isya ini orang sugih, bus material dan perumahan. Dapat dibayangkan itu mesti sup ayam kampung, kalau tidak daging, kalau tidak kambing. Dapat dibayangkan. Jadi ulun kada bertambah karena menyiapkan makan yang kedua. Jar kawan ulun kada bertambah Ustaz, ulun kada, ulun masih ada syuting lagi. Ayu hapian bertambah, kawan ulun berhimat bertambah. Terbalik-balik ikan nila tuh, tertinggal kerongkong aja lagi. Ulun malihatakan sekali imbah isya ulun tulak ke tempat nang kedua, imbah tahlilan baca doa. Sekali yang keluar apa? Bubur kacang. Menyesal ulun, cakap tahu bertambah tadi. Makanya kita nih bila tulak undangan kada usah harap-harap. Bila orang bertahlil, kita bertahlil. Bila orang berdoa, kita beramin. Bila ada hidangan keluar, kita makanan. Bila ada hidangan, budikan. Bila Dudi mau undang pulang, jangan tulakan. Ada kawa sekalipun mengharap. Bahkan di dalam kitab hikam, kita ni kada boleh mengharap ambat turang.
Amun hendak maharap aja awan Allah. Amun hendak betukih dengan Allah. Allah kada suah bangkrut karena Allah maha kaya. Betukih dengan manusia inya bisa bangkrut. Kada bangkrut pamalarah pulang. Kalau Allah maha pemurah. Makanya bila orang pemurah itu menyamai sifat Allah, artinya meniru sifat Allah. Allah suka. Makanya kata Nabi, as-sakhiyu habibullah. Orang pemurah itu kekasih Allah. As-sakhiyu qaribu minallah. Pemurah itu dekat dengan Allah karena pemurah sifat Allah. Kita betukih dengan Allah. Amun hendak bersandar jangan awan tihang. Tihang bisa rabah. Mun bersandar jangan ke dinding bisa rubuh. Kalau bersandar kepada Allah tidak akan pernah rubuh. Maharaplah dengan Allah. Kalau maharap keampun orang tamak yang dicela. Nah, makanya ulun nih ngalih benar. Tulak kemana aja tangalih. Karena bila ulun masuk ke warung, ulun dapat nebak, kada bayar. Nah kan berarti kan ada lintasan loh. Padahal kada boleh itu. Tapi macam mana? Ulun di sana masuk ke rumah makan, hendak bayar, kada mau. Masuk ke warung kopi, hendak bayar, kadang orang berebut membayarkan. Sampai di Samarinda semalam, ulun masuk kafe 121. Nah, sama di Kuala Tungkal tuh ada Kapi Zidan namanya. Kapi Zidan tuh apa aja ada. Baksonya ada, teh Thailand ada, macam-macam tuh makanannya. Hendak bayar, mana mau, malah disangui. Jadi kada kau bayar ulun. Masuk pulang di Samarinda, Kapi 121. Itu serba ada, di atas serba ada, di bawah cucian mobil. Jadi bila nyuci mobil, santai di kafe. Hendak begunting, ada guntingan di situ. Ulun begunting di situ, itu bisa 150 bayarnya, tapi ulun kada bayar. Begunting di situ kayak betimbak, begunting itu siut ya kayak terbangan rambut nih. Ay julun pakai apanya menggunting tuh maka lihai benar. Kita kan berbunyi itu sut. Ini kada asal terabang rambut. Setumat saja. Ambilkannya cerminnya kepala ulun. Kayak peguru aja tambahi lagi. Ulun lihati kayak kepala tempurung dan apa nih tambahi lagi. 3 bulan ulun kada mau panjang rambut julun nih parah juga ini. Menghadang acara Imbah Isa di tempat Habib. Jadi Imbah Maghrib kami ngalang-alang bulik ke penginapan, singgah di kafe, naik di atas. Sekali duduk diambilkan kursi nang spesial. Duduk di situ disurungi minuman. Tapi ada catatan doh. Kada ditanya minum apa ndak, disuguhkan pilih nang mana hendak. Jadi ulun baca dari awal sampai ke hujung, sabu buting dada pahamnya. Minuman nang apa, jadi jer ulun panggil nang pelayannya, pian aja memilihkan. Uja sidin kada guru pilih. Napa yang dipilih yang kada paham sauting. Hendak menunjuk nomor 2, kalau ku banyu sumur nang disurungnya. Takor ulun, masa orang segagah ulun minum banyu sumur. Apa kata dunia? Jadi ulun ulahkan aja. Yang penting jangan ada kopinya. Sekalinya diulahkannya kada lawas makanan mewah-mewah tuh datangan nang makanan orang kekanakan wah ini. Ngarannya nggak tahu ulun. Nang asa kanyol-kanyol ada juga. Nang asal liir ada juga. Nang cip cai kan apa tupiam kan apa-apa ngarannya. Disuguhkan pulang nasi pakai lauk daging renyah benar. Banyak hibak meja. Ulun tanya siapa masan? Ulun dia ada masan. Bos nyuruh aja. Julun mana bosnya? Di rumah aja. Julun kenapanya tahu? Rupanya kamera berhadap ke ulun. Rupanya bosnya di rumah melihat kamera, laku ada Afgan datang. Nah. Itulah resiko jadi orang gagah nih. Kamana aja orang pinando, imbaham kada lawas datang bosnya. Jangankan bayar, malah diberinya duit pulang. Jadi ulun hendak bebulik di situ supan. Kalau bebulik pulang nak nginum di situ nampak banget mengharap pulang. Singgah ulun dibuntok dari Palangkaraya anak ke Morat Dewe. Di Simpang 3 buntok tuh kan banyak makan iwak bakar-bakaran tuh.
Belum lagi segala madu segala macam disiapkan, sekali nak bayar sudah dibayar ya kan orang. Singgah di kandangan mencari dudul, kada mau juga, banyaknya menyangui. Singgah kemana aja ulun selalu kada bayar. Jadi ulun coba akan naik singgah ke toko emas. Jadi ulun mudahan kada bayar nih. Sekalinya bayar. Jaka masuk ke toko emas tuh kada bayar, ulun tahan naik 2 kali sehari ke toko emas. Cuman bayar. Kada boleh kita mengharap-harap tuh kada boleh. Maka itu diharapkah kadakah kalau ini rezeki kita sampai aja tuh. Kita ini sehebat apapun kada bisa menembus pagar takdir Allah. Oh, tidak bisa. Sehebat apapun kita kada kawal lari dari takdir Allah. Ada kisah orang bahari itu ada yang bisa meramal nasib orang. Sepalih bujur banyak luput. Menurut ramalannya anak orang ini bakal mati disambar buaya. Melihat ciri-cirinya, lah takutanlah abah mamanya. Pindahan ampih berdiam di sini ampih. Nang ada sungainya tuh ampih. Ini kan ada sungai. Pindahan ke pegunungan, mungkin intang gunung Loksado sana. Kada mau lagi ke tepi sungai. Anaknya ganal bisa begawi. Menggini abahnya ke kabun, menyahan cangkol, mencangkol tanah, cangkol tak cangkol batis, luka, infeksi, benanah, buruk, mati. Setelah diselidiki kenapa, ternyata cangkolnya cap buaya. Nah kan, lapas buaya laut, buaya darat nyambar. Makanya nukar cangkol itu cap hayam aja, jadi bila nyawa matuk kada memati. Ada kisah di YouTube juga, orang hendak lari dari takdir kada kawa. Maka hidup nih santai aja, karena sudah ada yang matur. Behimat gin kita, kalau kada takdir kita kada kawa juga. Yang penting jangan lepas berdoa, tetap bekerja, tetap berusaha. Namun keputusan di tangan Allah, bukan di tangan kita. Kita hendak, Allah kada mau, kada bisa. Kita kada hendak, Allah hendak, kada bisa jumilak. Garing, siapa hendak? Tapi Allah julungi, mau kada mau ay, terima ay. Terabah kita. Tapi orang garing tuh ada 3 yang diambil Allah. Orang garing tuh pertama rasa diambil. Makanya kada nyaman terus makan bakso mual, makan sate pahit. Padahal orang kada pahit, liur diambil Allah. Yang kedua tenaga diambil Allah. Berjalan gin bekisot, tohok, bengkok-ingkot, garing bang. Seminggu udah garing. Yang ketiga dosa diambil Allah. Bila wagas, tenaga dikembalikan Allah. Rasa dikembalikan Allah, maka nyaman, mau ora halar, makan nyaman. Yang ketiga dosa tidak dikembalikan. Nah, itu untungnya orang garing. Makanya bagus biar yang sudah garing. Tapi nang belum jangan mengalihi, apalagi ulun yang doakan garing, ulun banyak jadwal lagi. Jadi orang ini hendak lari dari takdir. Ngarannya Adul. Dalam kisah tuh Adul ngarannya, ulun minta maaf lah bila sama ngaran. Nah di YouTube-nya kayak itu. Adul nih berkawan baik dengan malaikat Israel. Patuh benar. Dipikir Adul kalau berkawan orang malaikat nih kan mati kawa dikoling dirunding-runding begitu. Jangan lakas mati kan pada kekawanan juga. Rupanya kada kawa. Isok malaikat Israel membaca buku takdir. Ternyata isok Adul bakal dicabut nyawanya. Waduh, ya malaikat kada nyaman nih mencabut nyawa kekawanan kada bepada. Jadi datang malaikat Israel, Dul minta maaf. Ini kabar kada pati nyaman. Apa jadul? Isok pian giliran mati. Waduh, jadul. Kenapa ulun nang mati? Ulun anom masih. Anak masih haloi, bini masih anom, sawit hanyar berbuah. Kenapa jadul kada ihak nang sebelah rumah tu aja? Ihak tuh aja jadul dah 2 kali mati bini dah.
atau sadangannya mati. Oh ya malaikat dol, masalah mati bukan mandang umur. Bila ajalnya sampai anom tuha kada menjadi masalah. Waduh jadul, coba pang lihat buku catatannya jadul. Itihi adol pas ngarannya paling atas. Itihi 45 tahun 10 tahun akan datang hanya ada ngaran ihak. Nang paling bawah oh jadul ihaknya awitnya hidup. Sudah tuha masih 10 tahun ulun nang anom isok mati. Takor ini jadul. Sudahlah jadul, malaikat berhuruf aja kan ihak ada tahu juga. Ini kan rahasia kita berdua. Kata malaikat kada bisa dulai. Waduh jadul, apa artinya kita berteman? Mun kada bisa membantu teman jadul. Jangan malaikat teman-teman juga. Ajal juga kisah aja kisah. Kenyataannya kada ada. Ini kisah aja. Mana suah adul bakawan malaikat. Kisahnya nak kai. Sekalinya jadul mun ka itu karena hari ini terakhir kita bakawan pian jangan bulik. Kita belembat aja ulun hendak menjerang banyu. Kita ngopi bersama. Kisahnya aslinya malaikat kada bisa ngopi. Cuman kisahnya bisa. Lalu siapkan adul wadai. Malaikat makan wadai mengopi kisahnya. Tapi malaikat kada bisa makan. Sekali sudah makan mengopi kekanyangan. Dalam kisah kenyataan dede. Sekali teguringan malaikat tadi. Begitu teguringan adul punya kesempatan baik. Inilah kesempatan baik merubah takdir. Dihapus adul buku catatan nang di atas. Ngarannya dipindah ke paling bawah. Ihak nang di bawah pindahnya ke atas. Dendam banget man ihaknya. Jadul biris sudah isok ihak mati. Sekalinya kada lewas malaikat bangun dalam kisah. Begitu bangun malaikat berterima kasih Om Adol nyaman kupi ulahanmu. Ulun berterima kasih sebagai balasan jasa. Ulun kada jadi mencabut ngaran paling atas tapi ulun cabut nang ngaran paling bawah. Nah jadul selamat tam. Maka ngaran terpindah ke paling bawah sudah. Artinya hendak lari kemanapun kita takdir tetap datang. Maka itu kita hidup jangan sedih hati. Kalau inya rezeki kita sampai, bila kada rezeki kita kada bakal sampai. Apabila kita nih takdir sugih aja tuh. Bila takdir kita kada sugih kada bakal sugih. Semalam sawit mahal harganya 3.500 sekilo. Tapi seorang kada bakabun. Yang sugih orang ada tanah kosong 5 hektar tanamnya sawit sekali berbuah lebat sawit murah yang mahal nior. Tabang din pulang sawit tanam nior berbuah lebat nior sekalinya murah pulang yang mahal kopi. Tabang din pulang nior tanam kopi berbuah lebat kopi harga masih mahal. Jual ke pasar bulik menjual sidin mati. Sampai ke mati kada sugih. Kenapa? Lah takdir kada ada. Tapi kita jangan putus asa mengharapkan apa yang kita inginkan. Pokoknya hidup ini bersyukur aja. Kehendak kita ini jadi orang sugih. Sekalinya kawan yang sugih, seorang kada merah. Kenapa? Sebab makan nyaman bukan milik orang sugih. Tapi makan nyaman milik orang sehat dan pandai bersyukur. Walaupun makan lauk iwak asin tapi 2 kali bertambah bagus sudah daripada makan lauk daging 2 hari diimpos di rumah sakit tensi naik. Milih mana kita? Makanya kada mau sugih kan karing terus dipilih. Untuk apa kita sedih? Orang guring janak bukan milik orang sugih tapi milik orang nang tanang pikiran. Walaupun sugih imbah menukar kalutok banyu pasang dalam sekalinya bunyi kakalutok semalaman kada guring dikira maling no sintir kesana kesini hanya tak kalah pulang kakalutok pulang sintir pulang pada orang lalu aja kada tanang kalau orang susah makam nyaman guring kakalutok bunyi kalutok ada bangun sidin. Kenapa? Lah sini kada bisa kalutok. Ada jongkong di bawah perumahan tapi bucornya 6 itu kadang kau diturunakan coba haram tak dahulu
nyaman. Orang sugih kadang-kadang hanya takalap berbunyi HP, ada telepon, barang datang, 2 mobil kelutok, apa 2 mobil ganal, kada ada yang membongkar. Semalaman kada guring, mengontrol membongkar barang. Orang susah guring, sampai pagi HP kada berbunyi. Kadang 2 hari nganggur, ada orang nelipon, senunuhan ada orang menelpon, salah sambung pulang. Nyaman kalau kehendak kita beisi anak bungas. Sekalinya nang lahir anak orang bungas, anak seorang pur semangat, rupanya mirip sabut terandam 16 bulan. Marah, kenapa? Hidup bahagia bukan milik orang bungas. Hidup bahagia milik orang yang pandai bersyukur. Orang bungas kada menjamin dapat laki gagah, orang gagah kada menjamin dapat bini bungas. Tapi ada orang gagah dapat bini bungas, contohnya ulun. Bini ulun tuh mirip Ayu Ting Ting. Ulun mirip Afgan. Lagian buai, orang beisi laki gagah kada menjamin hidup lebih tentram daripada nang beisi laki kada gagah. Kadang beisi laki gagah bisa jantungan pian, hanya dikurihingi orang laki merangut seharian, guring gen berbalik belakang, digawil oleh nang laki mahantam awan siko. Kenapa? Terbakar api cemburu. Coba tarai kalau laki kada gagah aman, jangankan dikuringi orang, dipandiri orang gen kada sarik siden. Marah oje siden, siapang nang handak oje siden, aku gen talanjur narai oje siden. Nyaman kalau nyaman. Makanya hidup jangan sedih hati. Amalannya sembahyang 5 waktu dipelihara 1. Yang kedua, amalan supaya apa? Sembahyang kalau dilakukan diangkat Allah azab kubur. Di dalam kitab Nasaihul Ibad, supaya kita ini nyaman di alam kubur kada diazab, memang sembahyang harus digawi ada tambahan. Awaluha al-ikhlas fil ibadah. Yang pertama sekali amalan supaya nyaman di alam kubur kalau beribadah yang ikhlas semata-mata karena Allah. Wal ikhlas yuhassinul a'mal. Ikhlas itu binting amal. Orang beramal ikhlas itu dipuji orang kah, dihargai orang kah, kadakah inya tetap beramal. Kayak gula aja. Gula itu walaupun disalahkan orang, walaupun orang kada pernah memuji, tapi gula tetap manis. Padahal yang membuat nyaman minuman, nyamannya wadai itu gula, tapi gula kada pernah dipuji. Bingka nyaman, yang dipuji bingka. Gula kada pernah dapat kebagian pujian. Wadai nang apa aja, apabila nyaman, gula kada pernah disebut. Masuk ke warung kopi, minum kopi kemanisan, yang disalahkan gula. Ini kebanyakan gula. Gula pulang salah. Sekalinya masuk lagi ke warung kopi esok, sekalinya pahit, yang disalahkan gula pulang. Ini kurang gula, pada kopi juga pahit. Sekalinya hari ketiga masuk, pas gula dengan kopi, apa dibilang? Beh, nyamannya kopi orang nih. Kopi nang dipuji, gula mana? Kena giliran penyakit, gula pulang disalahkan. Nah ini kena penyakit gula orang nih jane. Makanya telur banyak gula, kada boleh lagi makan gula. Kemana-mana bersangu gula sudah. Gula pulang disalahkan, tapi gula tetap manis. Kalau kita nih berbuat baik, orang kada memuji kita, bahkan menyalahkan, tetap duduk tersenyum manis. Itu orang ikhlas. Makanya ulun dipasani oleh guru ulun. Puja guru ulun ikamlah amun bulik, amun hendak berdakwah aja. Tapi ada 2 pasanku jasidin. 1, ikam ceramah jangan kasar, karena sidin tahu ulun kada alim. Karena kita kada tahu di antara nang hadir nih siapa nang paling banyak ibadah, mana tahu kita. Siapa yang hatinya paling tentram, mana tahu. Siapa hatinya yang paling merindukan Rasulullah, kada tahu. Siapa yang hadir nih yang pernah bermimpi Rasulullah, kada tahu. Makanya jangan paharat ya Jisidin. Kalau ku harat orang, sampaikan aja apa adanya, mengajak sudah. Menyampaikan, mengajak untuk kebaikan, jangan kasar aja Jisidin. Karena
Ada tahu kita, kadang-kadang orang tuh penampilan biasa aja, tapi alimnya luar biasa. Gus Dur tuh kurang apa? Orangnya hafal Al-Quran, tapi penampilan Sidin biasa aja. Sidin pernah ceramah, uji ading saya nang mendengar, itu Sidin ceramah, pertanyaannya 3, jawabnya 1. Judul ceramah tuh, judul ceramah pertanyaan 3, jawab 1. Apa pertanyaannya? Kenapa gigi sampai sakit? Yang kedua, kenapa rumput sampai tinggi? Yang ketiga, kenapa bini sampai betianan? Jawabnya 1 kesalahan, terlambat mencabut. Pikir bujur juga Sidin nih. Kan dalam tuh, santai judulnya, tapi meresap. Coba gigi ancapi mencabut, sawatlah sakit. Rumput ancapi mencabut, sawatlah sakit. Nang ketiga, ulun kedua ini menyambat. Kita nih maka gagal jadi orang baik karena suka menunda-nunda. Kalau bisa lagi anu ibadah, kenapa madang tuha? Kalau bisa sekarang bawa kap, kenapa madang sugih? Kalau kok kada sawat sugih, kalau kok kada sawat tuha, santai. Makanya kita kada usah terpesona dengan penampilan luarnya. Melihat luarnya sederhana, dianggap orang itu gampang, kada boleh. Ada kisah kiai tulak ceramah pengajian, bawa santri sikong. Ulun bawa santri juga, tapi santri ulun teler, kepanatan kelapahan, tuh guring di penginapan tuh. Nah, ulun kemana aja tulak ceramah di Banjar, bila membawa santri, santri KO, ada 3 hari garing. Kenapa? Tumbal. Marah santri garing saja ulun. Marahnya kelapahan, yang penting jangan ulun buat tumbal dah. Jadi santri tumbalnya. Jadi imbah pengajian bulika disangui bungkusan. Kalau di Jawa tuh kalau kiai tulak ceramah bulik disangui. Tahu di sini. Dah kada minta kada, siapa minta. Cuman kalau dibiri alhamdulillah. Bila kada dibiri taliwat benar. Sekalian dijulungi bungkusan 2. Tuan rumah kada bepada. Ini dibagi 2 kah agin kiai surangan kah? Kiai di jalan berpikir bungkusan 2, ulun tulak berdua, mungkin nang 1 ganal, nang 1 haloi. Pikir kiai mungkin nang bungkusan haloi agin santri, bungkusan ganal agin ulun. Kan tuh kan memandang enteng bungkusan halus namanya, menganggap kecil bungkusan halus. Lalu sampai di rumah bungkusan yang halus dijulung ke santri. Kenapa? Memandang enteng, kada tahu isinya. Nong ganal diambil, bawa bulik. Sekali sampai ke rumah, ujake mbak ya bu nyai tangin disik, bangun holo. Ini ada oleh-oleh saking pengajian, monggo didahar. Ini ada pengajian apa oleh-oleh dari pengajian, silahkan dimakan. Sekali dibuka isinya nasi warak, lauknya kadeda. Hai, ya guru tadi berarti lauknya nang di bawah santri tadi. Rupanya panitia membungkus belain, lauknya lain, nasinya lain. Santri makaam sampai ke rumah buka bungkusan, berahai iwak bepanggang. Alhamdulillah aja santri inang punya acara luar biasa. Ulun santri aja sebanyak ini iwak bepanggang. Bayangkan macam mana kiai nang bungkusan ganal tadi. Kada tahu nasib berbeda. Makanya ulun kemana aja tulak ceramah, kalau disangui nasi bungkus, ulun kada hendak langsung mengasih santri. Ulun tahan becungkong membuka isuting-suting. Nang lauk hayam hagin ulun, nang lauk hintalu hagin santri. Rugilah ulun yang ceramahnya dapat hayam ulun hintalu. Jangan terpesona dengan penampilannya saja. Ujar Sidin melihat orang kayak di kampung ini kan biasa-biasa aja nah. Jangan dianggap remeh, salah-salah nang di kampung nih nang pernah bermimpi bertemu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nang kedua Sidin yang ikhlas, kemana-mana Sidin tulak ceramah tuh bawa duit. Ini ulun bawa duit. Kalau kuai panitia kada ingat membiri, kayak apa tambang bulik. Kita Sidin tulak ceramah tuh kada boleh mengharap-harap amplop. Bila diberi orang ambil Sidin. Bila kada diberi orang takuni. Gampang aja urusannya. Yang ikhlas. Kalau beramal ikhlas nyaman di alam kubur. Yang kedua,
amalan supaya nyaman di alam kubur, birrul walidain, berbakti kepada kedua orang tua, bukan membalas jasa orang tua kada berbakti. Kalau kita nih membalas jasa kedua orang tua sampai kiamat kada terbalas. Kenapa? Sebab karena ada yang dimiliki oleh kawitan anak kada memiliki. Apa dia? Berkah. Ada yang kada dimiliki oleh anak tapi dimiliki oleh orang tua kita. Apa dia? Kasih sayang. Kasih sayang orang tua kepada kita sepanjang masa. Nyawa taruhannya. Ada daerah Riau, ulun diundang ke sana, daerah Tanjung Balai Karimun, seberangan dengan Singapura dan Malaysia. Ulun menyeberang Pulau Burung ke Pulau Batu itu 1,5 jam, padahal biasanya 40 menit ya. Ini ulun menyeberang 2 kali lipat. Kenapa? Gelombang ganal benar. Masuk TV hari itu di atas 3 meter ketinggian gelombang, maka ulun pakai speedboatnya keganal muat 60 orang, cuman aja untungnya kami berenam. Kadang-kadang haluannya buritnya belum lapas gelombang di haluan tuh hadang dah jauh tinggi gelombang pada haluan bot tuh kayak apa. Bila diranjah tajunggit haluannya, bila lambat naik belakang menghantam. Terpaksa behiring, kadang termasuk haluan bot ke gelombang, angkat gasnya, tenaik pulang. Ulun bilang asa melihat malaikat Israel dah. Majulun hidup juga lagi. Untung ulun nih ada orang menjulungi amalan panjang umur. Ada anggota dewan 2 mobil datang ke rumah dari Kalimantan Selatan, termasuk salah satunya bendaharawan Masjid Al-Karamah Martapura. Tuha sidin beri ulun amalan, hendak lagu ruja amalan panjang umur. Jar ulun hendakai apa amalannya? Uja sidin, jangan pernah berhenti bernapas. Oh julun kok anak bungol lagi tahu. Jadi itu pang ulun amalakan, biar tenyalam haluan bot ulun tarik napas. Bila tak angkat lapas pulang. Jadi napas pang ulun jaga. Alhamdulillah panjang umur sampai ke seberang. Nah di seberang itu ada dulu anak-anak main di tepi sungai, disambar buaya si Ikong, habis kawannya tahambur bukahan, abahnya jauh, abahnya pinanduk di baju anak tuh, berlari abahnya mengapungi pakai senjata, tajun abahnya. Coba itu kan buaya itu bukan tandingan kita, tapi abahnya jadi wani karena anak dimentong buaya. Kaderila anak dimakan buaya, sekalipun mayatnya kaderila. Tajun abahnya kada terima, sayangnya tuh kada kawa dibayangkan. Wani, orang sayang tuh jadi wani. Sakitnya tajun benyalam buaya, abahnya benyalam juga. Timbul buaya, abahnya timbul juga. Bakunyong buaya, bakunyong juga. Abahnya kemanapun ikan melari ke lubang buaya aku cari. Saking sayang hewan anak, dapatnya menunggang, cocoknya matanya melepas, dapat mengambil anaknya, dapat. Rupanya Pak buaya itu bila dicocok matanya melepas. Baik buaya darat atau buaya laut. Cuman pertanyaannya kayak apa cara menyocok aja. Karena beraninya tak uling kepala orang di atas. Kada diduga kasih sayang orang tua kepada kita, nyawa kada ada artinya. Maka bila kita hendak membalas jasa kada bakal. Makanya kita bisa cuman berbakti. Maka jangan pernah air mata kedua orang tua jatuh sebab kita pantang banyu mata kedua orang tua gugur sebab kita. Jangan kecewakan kedua orang tua supaya nyaman di alam kubur, haragu kawitan sampai ke mati. Kalau sudah mati kita kada boleh melupakan. Ini hari hujan ya. Kuburan abah mama kayak apa Nina? Caram kalau nyaman juga kah abah mama aku nyaman benawang di bawah tindak. Kayak apa mama dalam kuburan? Sidin kehujanan kirim Al-Fatihah. Guring di kamar AC dingin, tilam tabal genang kawitan. Kayak apa di kuburan beasi juga kah sidin Al-Fatihah. Hendak makan nyaman
keganangan di kawitan kedesuah makan nyaman. Kami ini ading beading nang hidup belapan, susah kawitan kami, hatap daun, rumah dinding daun nipah ulah dinding. Bila hujan ni anam baskom terpakai semuanyaan, di mana-mana bucorna mananai nang bucor. Bila kami makan berbagi piring nasi, lauk iwak karing tu diribit siden, nang mana banyak diribit pindah pulang. Kada bertambah, kada 2 kali je sehari makan, kada kawat 3, kada berduit. Tugin kadang berhutang beras mahadang abah menukar beras, karena bercari berjual harang. Sedih kami, susah kami. Ulun ni orang kampung bukan orang kota. Di desa sunyi pada ini, jadi ini biasa, ini rame dah. Nu kami sunyi, ulun ni nampak cuman orang kota, pada orang desa 3 kali 3 sama dengan 9. Gaya tidak gaya, yang penting penampilan. Kadang-kadang mama berdudi makan, ya kami mama kada makan mama kanyang, padahal bukan kanyang. Memberikan kesempatan anak makan, mama tinggal karaknya aja lagi. Berubuyan banyu mata mama berdoa, berubuyan banyu mata abah berdoa, mudahan ya Allah anakku jangan kayak aku. Kabul doa mama kami, kabul doa abah kami. Ulun nyaman ke Kalimantan, berulang alik jangan salah dari tahun 2021 sampai nah 2025 berapa tahun dah. Mungkin kalau 20 kali ada sudah ulang alik. Tapi pelawasnya ini ulun di Banjar. Ulun datang ke sini tahun 2024, nah 2025 2 tahun ulun di sini. Ulun bulan 12 datang, ini bulan 1. Berarti kan 2 tahun di sini. Tahun 2004 di sini, 2005 di sini. Ini paling lawas ini nek. Kabul doa orang tua. Orang tua tahan bersadih sidin. Kada kawa kita memberi nyaman sidin dulu nyak makan ngalih kirim sebelum makan Al-Fatihah. Amun sudah meninggal. Mun masih hidup janganlah dikirimi Fatihah. Kayak pakai abah di rumah sorangan makan juga sudah Al-Fatihah. Itu anak meleset namanya. Kirimi duit, kirimi beras, kirimi nang iwak. Kalau orang tua masih hidup, ternyata birrul walidain membuat nyaman di alam kubur. Yang ketiga, yang maulah nyaman di alam kubur itu wasilaturahim, pererat tali persaudaraan, apapun alasannya. Jangan sebab pecah belah beda pendapat, jangan bermarah-marahan hidup, tapi bersayang-sayanganlah kal walid ma'al walad, seperti sayang orang tua dengan anaknya. Baancap ulun keutamaan sembahyang 5 waktu. 1 tadi diangkat sempit hidup, diangkat azab kubur. Nang ketiga diberi buku catatan liwat kanan, ulun kena nerangkan. Yang keempat kaina menyeberang titian siratal mustaqim kayak kilat menyambar. Nang terakhir ulun ambil jam 12 perak deh. Yang terakhir wa yadkhulul jannata bighairi hisab, kaina masuk surga tanpa hisab. Kita inilah kalau hendak masuk surga lewat hisab tipis harapan, dosa banyak amal sedikitannya. Maka kita ini masuk surga mencari jalur khususnya. Kalau dapat jalur khusus aman hisab sampai ke tempat dituju. Jangankan di akhirat, di dunia ini saja kalau kita kada dapat jalur khusus, ada harapan. Haul abah guru sakumpul malam Senin tadi, kada dapat jalur khusus, datang jam 2 patang ahad, acara malam Senin, ada harapan. Hendak sampai ke musalla, ada harapan. Tapi para habaib, para kiai nang dapat jalur khusus sampai, karena kita melihat di YouTube-nya tuh sidin masuknya jam 5, nang datang jam 1 kada kau merapat. Kenapa? Lah kada dapat jalur khusus. Sidin jam 5 kau masuk. Kami semalam tahadus ala nikmah. Nih kawan guru nih, wan abah guru nih, dapat jalur khusus, masuk kami ke dalam. Jam 5 kami masuk kawa. Tapi kalau kada ada jalur khusus, hapok liur. Apalagi di akhirat. Di akhirat semua manusia terkumpul. Kemana kita menuju surga? Hendak menelpon guru kan buat HP. Guru tolong share lokakan di mana lokasi surga, kada tahu. Kemana kita? Alangkah menuju ke sini saja, mungkin ada pakai share lok bisa sasat ya.
musimpang kebanyakan maka jalannya ai bilang berbau akhirat. Lubang kada kehitungan. Tarai kalau kada ada sirlok kawalan nuju ke sini ngalih. Apalagi di akhirat perlu kita jalan khusus. Apa amalan jalur khusus? Oja Imam Syafi'i 4 amalannya. Yang ulun ambil 2 aja. Pertama, hiduplah merendah hati. Jangan merasa hebat. Sekalipun hebat. Kenapa? Karena sehebat apapun kita tak terlepas kerja sama orang lain. Ulun kada menerangkan juri situ. Yang terakhir ulun ambil, tanamkan sifat mencintai kepada orang-orang soleh. Makanya hari ini kita langsung haulan Abah Guru sakumpul supaya kita dapat maandak sidin di hati kita. Beruntung kita nang dapat maandak orang soleh di hati kita. Karena ujian Nabi, inna minan nas unasan yadkhulunal jannata majjanan. Kaina ada umat manusia yang masuk ke dalam surga majjanan, kalau bahasa kita gratis, cuma-cuma. Menurut amal tipis harapan babi ada beramal. Tapi kenapa maka masuk surga langsung kada liwat hisab? Ditanya oleh sahabat, manhum ya Rasulullah, siapa mereka yang dapat jalur khusus masuk surga ya Allah? Kata Nabi, man kana fi qalbihi min hubbil ulama, orang yang di hatinya tetap menyayangi ulama, menyayangi orang soleh, meletakkan orang soleh di dalam hatinya, inilah nanti yang mendapatkan jalur khusus. Mudah-mudahan kita berkah ikut menghauli sidin, apalagi bisa haul bersama sidin kemarin malam Isnin. Mudah-mudahan kita mendapat jalur khusus masuk ke dalam surga bersama sidin dan para ambiya, wabil khusus bersama Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Selamat dunia dan akhirat, husnul khatimah wassa'adah, amin Allahumma amin. Ini saja yang dapat ulun sampaikan, lebih kurang banyak minta maaf. Akhirul kalam, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.